Dia selalu tanya saya, Ustaz, dah sembahyang atau belum? Kain dah dipakai apa tidak? Ini baju putih jubah kenapa tak dipakai? Kenapa tak sembahyang? Duit mana? Kereta mana? Balik pukul berapa? Ini sebenarnya bukan istri. Ini adalah bidadari surga yang dikirim Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk apa Allah menciptakan kita di atas dunia ini? Allazi khalaqal mauta, Allah menciptakan mati, wal hayata, Allah yang menciptakan hidup, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah ingin menengok siapa yang paling baik amal. Innal insana lafi khusr, semua manusia ni rugi, illalladzina amanu, kecuali orang yang percaya pada Allah, wa amilus salihati, beramal. Alhamdulillah, jaga subuh tadi beramal. Amal yang pertama ketika jaga subuh, amal lisan. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu tegak amal badan, masuk ke tandas kaki kiri, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Selepas itu mandi bersih-bersih. Selepas itu nampak muka di cermin, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Itu bacaannya. Ini sekarang banyak belia-belia ni bila tengok muka di cermin bukan Allahumma kama hassan, handsome-nya. Selepas itu kita tegak melangkahkan kaki ke masjid. Langkah pertama hapus dosa, langkah kedua naik darjah, langkah ketiga hapus dosa, langkah keempat naik derajat. Masuk ke dalam masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masjid Aisyah ini cantik, sejuk, walaupun agak hangat sikit sebab kita ramai sekarang ni. Dan di pintu masjidnya ada bacaan Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Maknanya budak kecil, anak-anak, orang baru tobat, baru hijrah, baru masuk Islam, mu'alaf, tak ada alasan untuk tak baca doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masuk dari pintu kanan, pintu kiri, pintu belakang. Yang khawatir tak baca doa yang dari sini sebab tak ada baca Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Masuk ke dalam masjid, sembahyang tahiyatul masjid, qabliyah, sembahyang subuh, duduk berzikir, baca Quran, solat duha, solat zuhur, qabliyah, ba'diyah, solat asar, qabliyah, maghrib, qabliyah, ba'diyah, isya, qabliyah, ba'diyah. Amal. Kumpulkan semua amal-amal kita sampai pada akhirnya doa yang dibacakan ustaz kita tadi, Allahumma ja'al khaira ayyamina khawatimaha. Jadikanlah hari kami yang terbaik, hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Hari kami yang paling baik adalah hari pada saat kami mati. Disitulah hari yang paling baik kerana kami mendapatkan Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ustaz Abdul Somad sekarang di Langkawi, ya. Esok kemana? Kuala Lumpur. Semalam kemana? Semalam di Pulau Pinang. Malam tadi di mana? Malam tadi di Alostar. Sebelum itu di mana? Sebelum itu di Pineng. Sebelum itu di mana? Sebelum itu di Perak. Sebelum di Perak di mana? Sebelum itu di Riau. Bila rehatnya? Rehatnya nanti di surga bersama kamu sayang. Nanti kalau tuan ditanya oleh istri, bilalah abang ni rehatnya? Laqad khalaqanal insana fi kabad. Hidup ini lelah, hidup ini letih, hidup ini susah, hidup ini payah. Nanti nampaknya kalau anak dah sekolah agak tenang sikit. Ni budak-budak ni masih kecil-kecil lagi susah. Rupanya anak dah sekolah makin susah. Nanti nampaknya kalau anak ni dah di university, dah di college agak senang sikit. Rupanya anak dah di college tak juga senang. Nanti nampaknya anak ni kalau dah menikah, dah ada istri, ada jaga dia, agak senang sikit. Anak dah menikah makin susah. Kenapa? Anak dia pula dia kirim ke rumah kita. Bilalah kita ni agaknya senang. Ar-rahah fil jannah. Senang itu adalah nanti ketika kita di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Apa kata malaikat? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ketika mereka dibawa menuju pintu surga beramai-ramai, berombong, berjamaah, apa kata malaikat? Salamun alaikum, selamat bagi kamu, tahniah, tibtum, kamu sudah berbuat baik, fadkhuluha khalidin, masuklah ke dalam surga kekal abadi selamanya. Ustaz Abdul Somad, nanti kalau kami mati kami masuk surga? Ya. Apakah kami berjumpa dengan suami? Puan akan berjumpa dengan suami. Datang suami bertanya, Ustaz Abdul Somad, kalau kami suami laki ini nanti masuk surga dengan istri? Tuan pun akan masuk surga dengan istri. Bila dikatakan kepada istri, puan nanti akan berjumpa dengan suami, dia tersenyum. Tapi bila suami dikatakan, tuan pun nanti akan jumpa dengan istri, dia macam tak senyum. Dia ragu pula, macam-macam ragu. Dia tanya, iya ke saya berjumpa dengan istri di surga Ustaz Abdul Somad? Kata saya, iya. Macam mana Pak Cik macam tak senang? Sedang di dunia pun saya dah tak tahan. Macam mana di surga nanti saya jumpa? Kenapa Pak Cik macam-macam tak suka? Dia selalu tanya saya, Ustaz dah sembahyang atau belum? Kain dah dipakai apa tidak? Ini baju putih jubah kenapa tak dipakai? Kenapa tak sembahyang? Duit mana? Kereta mana? Balik pukul berapa? Ini sebenarnya bukan istri. Ini adalah bidadari surga yang dikirim Allah Subhanahu wa taala. Jadi balik dari sini, katakan kepada dia, oh my angel. Allah Subhanahu wa taala kirimkan. Mudah-mudahan semua belia-belia kita, anak-anak muda kita semua dapat istri yang solihah-solihah. Yang sebut amin yang belum nikah saja. Ini saya tengok yang sebut amin ni anak dah 3. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berapa lama kita menghadapi cabaran-cabaran hidup ini? Letih saya dah hidup ni Ustaz Abdul Somad. Kalau ada orang yang mengeluh tentang hidup, kata dia letih, saya mana boleh saya ringankan beban orang. Saya bila habis tazkirah subuh Rabu, banyak tamu datang ke rumah. Dari mulai pukul 7 subuh sampai pukul 7 malam. Memang hari Rabu saya di rumah menerima tetamu. Banyaklah yang mengeluh tentang hidup ini, letih begitu begini, payah. Di office saya ditekan dengan atasan, di jalan saya ditangkap polis. Di rumah pula saya tak tenang dengan anak istri semua. Ustaz, saya bagi nasihat, dia tetap mengeluh juga. Saya bacakan ayat, dia juga berkeluh kesah. Kata saya, kalau macam tu Pak Cik, nanti nampak ada jenazah lalu, ikut aja lah. Nanti nampak jenazah lalu, panggil ahli keluarga dia. Boleh saya ikut? Boleh, masuklah ke dalam. Hidup ini memang tempatnya ujian. Kalau lagi hidup ini bukan tempat ujian, untuk apa kita dibuat Allah Ta'ala hidup? Ahasiban nasu ayyutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu dibiarkan hidup begitu saja padahal dia belum diuji Allah Subhanahu wa taala? Ada nampak laki baik, bini baik, anak pula tak baik. Ada nampak laki baik, bini baik, anak baik, menantu pula hantu. Ada nampak anak baik, laki baik, menantu baik, anak baik, suami baik, istri baik, jiran pula pakai bomoh, dia sihir kita. Hidup ni mana pernah ada tenang-senangnya? Lalu yang senang itu siapa? Yang senang itu orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ujian yang dibagikan Allah pada kita? Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf. Takut miskin, takut susah, takut tak nikah, takut tak sekolah, takut tak kerja, takut pencen, takut sakit, gula, semua. Walju', lapar. Wa naqsim minal amwal, tak ada harta, miskin, susah, melarat, miskin papa. Wal anfus, sakit, mati. Wassamarat, kurang buah, musim kemarau, tak tumbuh tanaman, hujan tak ada. Wabasyiris sabirin, berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabathum musibah, orang yang ketika musibah itu datang, apa yang mereka katakan dari mulut mereka? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tidak ada ujian yang paling berat daripada kematian. Meninggal ayah kita macam goncang dunia ini. Meninggal ibu kita, lembut tanah ini dipijak. Setiap ingat meneteskan air mata. Penuntut-penuntut yang masih hidup, emaknya masih hidup, ayahnya sayangi. Nanti kalau sudah tak ada, oh sakitnya tak terkatakan lagi. Sekarang kalian belum merasakan. Nanti bila dah meninggal baru kalian katakan, betul kata Ustaz Abdul Somad. Memang betul lah. Takkan saya cakap tak betul. Meninggal istri, menangis seorang lelaki, tapi dia nangis biasa aja. Kawannya pula menangis lebih kuat lagi. Oh, kata kau, engkau kenapa menangis? Ini aku tak mati-mati. Apa ini? Kadang orang menangis ini kita tak tahu entah kenapa dia menangis.